Kardong. Nonor Juthapini Karbi Prime Time Pirata Angton. Ningkan isipin ningkan Chriser Kep Al Sumar Arta Apang. Pelu Pokahilong Pen Kapajok Japang. Pini Karbiang Long National Development Day Arut Pangcheng Pontanglo. Osumar Apokalong Hilong Mate Pelu Dolote. Osumar Kithe Pangkek Det. Lapen a okapran me parpidetji anparta lokhu loklebji. Ningkan sipen ningkan Chriser keparta usumar apoka hilong kapaveji aphanpura pinipen Karbiang longalongta National Deworming Day aroyalong pachetonsi. Uso aphan pelu aduai albendazole kapachwasai pangcheng polo. Laso Aparman District Immunization Saipu Dr. Durgeswar Ingtipensi Theripo Chriser Keparni an Kedoji Osomarapan Pelu Aduai Kipiaroi Pangcheng Pondo. Difu Health Service Saikam a Joint Director Sai Hemelongsi National Deworming Day Kangpo Mai Padulo. Dr. Mridul Sarma Laso Amai Long Cheton Dun Lapen Poka Hilong Osomarapan Kapheri Mimi Lapen Kaching Rai Nang Jialam Pachini. Usumarapan apoga hilong pen kapachok jiapan asa sang pimar angganwadi lapen than bangatum okpran klem bangatum along chirak chitu dunang jipusi Dr. Sarma pen chuning ripong Kidamtang theri niphai nerke pani difu club along Karbiang long arlo kedo an school along ingding sipen ingding krehini lochali usumarato mapang Isi communication skill kapathek je aphan mang ponsi. Speak Above the Sky Education Startup Company Kangpu Paduponlo. Bangso Startup Company ke mang laki Karbiang long arlo communication skill mate lam koson kaningje pensi moni datum. Parju from thek lapen koson si kethe kiding anparta radamai pi hai hoyalong. Therakri pin pen lam the kijai thek japhan kacharli a course alang tumpen kethan kapari pon japhan bangso company difolong nanging pulo laso long alang litum kapathik pon isi package ki bi pondo communication skill a course kacharli dunji ningke hang lo charli osumaratum inodalong pharoki thomsi anam pathik pondo Admission abangke jangmia chikro ke chengmalom pensi pangcheng pon pupusi pangdak pon. Communication skill class ke than ponchi adim D4 long si jongpon lo. D4 rong so pipen angtan rong ruparlo anta jongsi bangso course kenji ninghang pulote offline pen class ke than damje aphan chisik chidang pon lo. Jongsi jangmia chikro amat D4 rong so pipen angtan kido ningke hangpen bangso course charli ji pulote online pensi class than pon pupusi Speak Above the Sky hempu mate CEO Kuntal Chakrabarti Arundhati Paul Chudri Billingson Rongpi Partha Pratim Gogoi Pankaj Saikia Priyada Satumpen Pachni pon Entrepreneurship is the only change when it comes to changing or building a society, because when a student from Bangalore, Mumbai or Delhi will come to Assam to live or to stay here, right, they'll learn a lot of things. So our plan is to create job opportunities, because ki hoy hum government e iman job apply koribo dise, right? So here people are running after the jobs, nobody is creating jobs. So I have taken, and along with my team we have created a small step so that we can create a lot of job opportunities for the students. And the best part is apna log ke saise cricket services aage, right? So what happens is Sachin Tendulkar, Rohit Sharma, right, Virat Kohli, Virendra Sehwag. Have you seen a pattern? Rohit Sharma and Sachin Tendulkar are from Mumbai, right? Virendra Sehwag and Virat Kohli are from Delhi. What happens is, that means that's the reason Assam doesn't has a cricket player, because they don't have a role model. Because yaar Loraswali kane role model cannot be a Sandeep Maheshwari, right? So we are just opening the things so that people can feel say, hey Lora to mur ghor usor, right? Because I'm a more relatable. My parents have been here. My father has worked here in the social welfare department, right? So people can relate. Say, hey Lora to Koribazori Pari. Say, why can't I, right? And I would call Billingson Rongpi. Come, he can, because he'll be like, he's one of the leaders when it comes to Karbi youth, right? So I want you to say a lot of things in Karbi. Chorro perfect lo nang tonghan or nang chiki pot nili ladak kewang join nili bini
la nijer po nitum aprang chitong ke Bangalore long si chitong asi alang jok lembong suke sobda mane ke nitum hada jinggi bom alang dige ene dak di fusi ke doyat lo lasi ke chitong lo nitum ngalang pen jinggi bom mat nitum la so plan ki ek bosor pen we klem aprang pen lo ke lasi alang di nitum hanang jordun lo la som pin klem nya lasi di futum unemployment ke dopik employment di upata ta nitum munitum ke la Charlie abe la pen chini ni abe supasi peni pot we lo ke la pen aki ada ti alang di bang puloki nitum ke la sole chok chelo la si communication skill bange paduna we lo athema belek agim nitum kom price pen nitum ki pi han muni tuman ki duk tum han ta me pen government school ta me ke pali dami phan la si nitum chuning rilo la pen kon pini tonge la si kon ma alang hisap alang pini nangrap tun lo nang chirap tun lo ni cherpo kan kuntal o chodri la pen ke la sorry ke la pen ni cherpo tuman ta to lo Nijang Karbianglong Amri Chinthong Press Club asai Hemalong All Dwar Amla Amri Lapen Chinthong Broomstick Buyer Association adum pen phirangke amai ke pha Labangsu phirangke amai ke pha ponang kok laki kidam tang mi phai pho there achiklo surihini ra inquiry ke thomarni All Amri Chinthong Lapen Dwar Amla Broomstick Buyer Association atum asong pen kanangji pon angtan lapen local atum kinamador cheton nangji lapen kachut ki atumalong pen arphe kinam damahut tholi pharla kilin kachong thui kachubai pon dokok titi lapen niphai nerkep theri lapen sirkep theri surihini ra inquiry ke thom nini kangkirta ingpu pondo pusi phirangke amai long lamthe pachini pon Lasonsi angtan pen kibang lapen rongarlo bepar beha keklem doanta Broomstick Buyer Association atumalong pen ID dobek nangji pusi pangdak pondo Lasonsi labangso Broomstick Buyer Association ID lake umjakini forest range lapen oguri forest range moholdar asil lapen stam ke thingtang lapen association atum asil kidotang ID kido tumsi arphek namlong chotji Jongsi komatni duplicate ID pen namdet pulote Broomstick Buyer Association atum pen ingsai pon poputa phirangkia mai ki phahut ningje pon Nilitum Broom Buyer Stick Association pen nilitum pini ID issue lo laso ID nalitum nangtame aprang si lake nalitum kenambek amani ga photo dopo lapen nilitum la association asil doji lapen president secretary asohita doji lapen anu nga bangke plus uguri umjakini moholdar asil do assign do laso asil thelongle mate lapu astam thelongle lapen laso idea ave pulote rong kilut komade do pulote nilitum la committee phanang thano nilitum sodak nilitum phaning saiko lapen laso id kipi nilitum de lage kipi tap kali rong aso ke mesen hi phansi nilitum ta kipi lapen rong aso phan madu ave pari no ali do dang cepat pejani lapen karek katan bangke nanglut lo ini teman adai tayang lo ya kasi alang tum anek ke bang bilang ani kalau kami sekali ada nak orang asal pan kami pap nangne pupu tachino lasi mesen akata pen lino lapen ador bangka mesen ador pinyangi sitame kacupapen kali isu langkop nilwe kan apa pura mana lagi tum ambil centong dua orang jathan dia to orang asal nanti na montri tum pernah nilai tum tanpo la aji pacek nang ko la pen la pon kamari do tahay hala heta cek nang ko jong si tek lo ko pin tum nang jonai nang bani komen dolo nang mai singrong pinamon esita mat netum etum kechiyor nang ko ko puse dan kan komen nang pilo to la bang kini dia la pen asapsone ta ke chok chedo pot la se dian po Kormati Misin pen sangti phurlong lipu Karbianglong Autonomous Council pen aron pathik tangde rapita DFO tuma asai ka chiklem khidera berta kat news asai hemalong berta langli Sangti abiha keklema tuma phan Kormati Misin pen sangti phurilong lilupu kidam tanganingkan Karbianglong Autonomous Council pen kapang dagalam pati piksi nonanta Misin pen sangti ki phurbo malam thi klang Misin pen sangti ki phurajok langroi langjeng kan hokdu I mate langkabi pen chinglok langroi langjeng kahino thek ponlok Northern Range Phonglok pet kaparlo Hatipura anat nonputa Misin pensi sangti phurbomlang Karbianglong Autonomous Council pen lamtoi kipi aphita aronateng keklem kleke ingnam raikom asai phuta kache jokdun doma pu jongdamimi
Wusu Association of Assam Pen Patir Piponsi, Kokrajar Sport Association of India along, Khelo India Women Wusu Championship along, Karbi Anglong Pen Kachetoidun, Banghini Wusu Kapathua Bang Pietum Pini, Final Run Angdeng along, Kiledun. Khelo India 10 Kadam, Women Wusu Championship along, Wusu Association of Karbi Anglong Pen Kachetoidun, Banghini Wusu Kapathua Bang Pietum, Final Run Angdeng along and Kiledun. Birta Kang Sabbob Apor Hood Anke. Final run pathu thila Karbi Anglong Pen Kachetoidun Banghini Wusu Kapathua Bang Phiatum lake Northern Wusu Zone Denga Wusu Unit Pen Serlika Bepi Lapen Central Wusu Zone Difu Taralangso Unit Pen Rosmita Kemprayatum Henlo Lapen Team Manager Rahul Tiso Phansi Toidun Lok Pusi Birta Ribdullah Ting ơi, etik, etik, etik. Kedantang There ni Pai Phoa ni Jang Karbi Anglong Dwar Amla Amri Lapen Chinthong Broomstick Buyer Association atumpen Arpek Chochor Cholangador Kithik Lapen Beha Bipararon Kibia Putha Jasemed Chinthong Arat Arpek Achutiki atumpen Ningkang Samsi Chipaklangpo Rupsing Bongrungpen Labangso Broomstick Buyer Association atumapha Ningkang Samsi Penchenglok Arpek Kachutikiatum Jongsi Akisung Dokok Puluti Kangsai Pen Apar Arenga Hutami Pisoji Pisi Pirangkyang no Ningjepo Labangso Dwar Amla Amri Lapen Chinthong Broomstick Buyer Association atumapha Chinthong Habar Rong Sirkep Aradatu Pirangkyang no Ningkang Samsi Chipeklang Ponlo Rupsing Bongrungpen Dwar Amla Amri Chinthong Broomstick Buyer Association atumapha Kesta Pideji Puta Lamthe Pachinipo Please terang nitung kita usah koi ni yang sikit wak pun nitung kita orang ke nitung dah kes kita orang ke nak tung nang lain dah sudah hai nak sok komiti baik kali mana tung rak tung di kali dah sudah hai nasi nang nitung pini penap rak along dia cuhangoi rak along dia cuhang baik nak pula jarum klaim jarum tiga klaim kisum itu nang nitung abang ke nak jarum piparia tung am ke nak tung dia cuhangoi rak apa dia cuhang amri Chinthong la soa jaru aku kiklem kitu kelak teman ya kamu nak tum rar phan kisit rar phan ka chenek la so ko tum project he la pen jong si pun nak tum tum rong asor mu nak tum kira tum nang reng da suhai la pen nang reng sui ni tum ke action nang envegi la si ni tum non la Chinthong kaduk we rat pen nang tum komiti bana pa chini lo to pini ladak nile tum Chinthong ahawara long kedam tang bepari Jaru kena ma beparia tuma bang nilitum rataphan nakapang dakpi jaru kena ma doro bang nilitum aphan ador nangi bi pidet taso ajoy nilitum pini Chinthong arat sitame nilitum ningkang samse dokok lasi pini nilitum media hoya thengno nilitum lam kapeklang kang tung nilitum ningkang samse alam kapeklang kang tung alam the bang kala puhinlo je kenam jaru ahormu kenam po bangke nilitum bangke ador nangi bi pidet po bangke nilitum rat pen sita nilitum ining samse lasi ador bangke bepari atum bangke bangki unaling sinampo sita nilitum phan la anador pen sinam nang ji po bepari tum nangi thikpi la so lama bangke nilitum rat pen ta nilitum ining kang samse do lake lasi jongsi alang tum ador isi nang bi pidet pulote nilitum rat atum pusitame nilitum bangke methang sita nilitum kache ponji phan sita nilitum chisik chidang pondeji athema nilitum ke pon along sita me nilitum phan bang lake bepari atum sita nilitum phan ka pasik sakdun po bangke nilitum chichakche de pin pen nang litum Chinthong amri pen isia komiti ke sengdet pen ajoine nitum penang ana kisung dolo pini penap angbong mate pini kisung bustami nitum kachi theklong do jaru kachuyor pustami nitum akisung do koklo non kachuyor porke kedam tang nitum barikha chala nitum kachutiki ko anone ke pan lapen ke nitum kachupang thai laso puthak nitum kachiki pon ko anone
akisung pensini tum non ka chuyorapor nangli tum akomiti laso komiti ke sengdet ke ni tum rong asor mate ni tum cinthong arat sitame ni tum nang chidon unde lasila jong sinangli tum ke klempen aron ladak cinthong along lason aron nang klemdet plote nangli tum bepari ang bong same laso ke chokche dokok pulute nitum ke rong asor kaching room pen nitum ke nang kinep dun pen nakang sai dun pen a behere tawe lasi kumat si ke chokche ma nang litum ang bong same nitum ke nang insai vekji lasi nang litum ke dam tang atumi dik ang bong same kunat ne abipari ha silong pen mate mekloi pen wang pustame kunat ne amri pen wang pustame dak elitum cinthong elitum dorapet bipari tum stame nang litum kinep dun amuka phanep dun check lason nang litum ador lapuan nang kapithia po nang litum dadake jaru la anador nam longle pu nang litum pun Nijang Karbi anglong dongkamkam municipal board toar kok phoka chetokolong Honda dealer tumpen pini kibi pon dangni mate two wheeler pini ada porphai khri sia pormalong DMD ward commissioner G2 terang rideng pen kangpu pon berta nangle Honda dealer long low down payment pencheng long exchange mate aban penaki mi kelar sai hai hui long ponji pisi dealer a manager himari kroben phirangke phan than pachini po Borpani Honda dealer dongka mukamalong kechengsi kangpu ponalong penang an ke theki dingatum bidi sore hai hui ki pidona pot dealer a manager pen akero pipo Borpani Honda dealer kangpu ajai megalong Sevio be Ronjit Timung lapen Ratsai Klem Bang Dorsing Phangchotum Chetong Dunsi RDP dun Arnam phan akero piparlo lapen adung thu niliphan nangacherap dun nilijir po abi phangcho phantami nilichoro piglo lapen Serlong kibi ward commissioner ate west kasa maipu arang litum niliphan ang support o lapen adung thu ward commissioner pini chief guest lo jitu terang lapen dak dongkamukam aha bar kiting itum senior citizens atum tami niliphan nang support dun piglo dongkamukam arat atum tami niliphan lapuson ang thek ladak kibikok bang lisen pusi niliphan nililason ang thek sinili chelong lase beta pachet hang media ko te tomanta nili akero pipiglo atheno hon denge media pen pite hangnata ilitum che charge aposi nang litum aphan same nili long lapan nang litum nang che kroidun mana che dondun nang support dun pot nang litum hanta suri kadom kilo lase ini cukadam tang tarik ingkoi Desember ciklo nili boithalang solong tame ingku ponlo lase hala dakta nili heng nupik la pugali ilitum Karbi anglong ke ilitum ahawar leket hipik pugali same asabet adim pusita jitu kapre adim pen langdam lo pangbaram lo pultang te henu e ason si nili chetek gamlong lo lason mathasi nili dak dong kamukam town arlos tame me ponsenji punili ning thelo lapen dak labangso hawar labangso dongkamukam town hawar long keto korte inji lapen rat tum stame niliphan ansose ning nang rungdun lo lasi choropig lo ladak hawar tum hanta lapen niltum long facilities la posondo aban pen chemical art to exchange company exchange nangli jata gari niltum long Honda vek nang pukali RC bang okay nang po lapen ajar company gari niltum long banta chok hala so gari ladak juma nang po exchange bilu kan malang po lalu putang te ako nang liphan ladak pen ako nitum loan sanction po labangso tangka jong si labangso gari jong si abilu suring ko thongkep long lok kulo tangte nang li sikai si pen nang li jet pen pinang nilo dak pen nama sidil to ako loan sanction po finance available do lapen ako dung thu pa chini thu bangke nil ladak staff nang igelang staff bangke kanang sok staff la person si kanang ji company role person ma follow dun thek nang ji respect pi thek nang ji lapen customer tum phan sami aning pangsam thek nang ji lapen ako ladak tulang computer thek ser bang phu ba bang pinili nut akanang sot lasi staff bang kenon kenang gi vek kenili pin soi nut sorloi nut person sinili bahini staff nang gilang lasi hala bang so staff yong sinili dak local atung pen nang litum yong sinili phanang pi putang de nili joy muchot pu pusi nili ning thedam lo lapen lanchot na lo non malam super phan bertamo inton ponsna আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই
কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ জুচ বাইদি বেটো কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্চ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্চ জুচ Dihin mo pipatat birta lomang tulo. Pini therepo ni phai kepani lakha krepli korkanthi constituency ke pardo samilang so tan committee tum chepatir pi ponsi. Samilang so hi thia jo kapang thersai kideng. Kapang thersai kideng hot samilang so tan committee chairman Robinson Rongpe hin pen kaningje ponatengke. Samilang so hi thia long kai ke ta ingthirjir nangji lapen klarbor nangji pumatha ponsi labang so sai deng pondo. Hitia jo araki hormusetami pajorlong lilo lapen apor kilitang hormusetami kapajorlong li deji aphan kilangchari padopon pupusi pachini samilang sopen jersong tirang kat news Langsua sai ding dipin na lasi langsua sai kedeng pon alam te puta ka bangkel phone hello ili tum darak same langsua hawa along tahun area ter sang asom sido nasira bangso kepater sang sedia japhan kai kisu dame dukana tum phan pendang lo kachepang thir ja sai phan ki than pon mate awareness ki people la bangso awareness banggalan lo okol ka ko ka tegale mane kang thir lagali la sira bangso town area duan dukan tum phan tame tuning ripon lo la pentera bak town arlo ke do bang pu bang phi phang same tuning ripon lo nangli tum ka do ka bis tame kapang reng jontu long hong pendang lok wo pendang lok bi pendang lok sanang pendang lok tame nangli tum chirim chibi pe menang po la pentera dak town arlo bang ke bang thiriat pun sidu nang po pu tame bang swa dalam ta ke than pon ja putha la pente son bang ke tadak rakio holmu ke jor jordo selang li tum sitame bangswa ke jorje deja phantame town committee hin pen tuni ponlo dukana bang kutin manta la pente expiry date mane apor ke dam tang la bangso ahormu jorje deja phantame thankang lo la pente la son taxi town bangso media bangso media long pensi tuning ri ponlo la rakio hormu ke jor mate hor lokela hornon la pente belatia horno tada ka bang town alo jor je dia ta sonte pusi yiri tum town committee hin pen alang li tum phanta me chuni ri puno si bang so town ke palwa hawa do ana phansi tame bang so sai na chiram na chitu dun dia phansi yiri pini la bang so media long pen yiri chuni ri ponlo la bang so pang thi ra sar ke la son lo neli tum mane continuation sidopo continue mare jeklo janten batahini bakini tungkem ponda kamatahini de lagani bang le theklok lote ani bang ka tum than pon po bang so ake no hormone bang ke george deji la bang so tanalo ke bi pon pe deji phana bang ke ni continue ni tu leng pon Pinikar prime time bangkila panse kang ton peklo domi thakme kurang thu